Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ilaqutariit siorna novembarip naalernerani periarfeerunneqartut timaat toqungasut politiinit sapaatiummat nassaarineqarput. Aasiaat Kujataata Kangiani Amiatsuarsuup Kangerluata qinnguani umiatsiaaqqamik nassaartoqarsimasoq Aasianni politiit arfininngormat februaarip ulluisa aappaani nalunaarfigineqarput. Tamatuma kingorna politiit qamuteralannik sapaatiummat ullaap tungaani misissuiartornerminni arnaq inersimasoq, angut inersimasoq, meerarlu ukiup aappaa avillugu ukiulik umiatsiaaqqap eqqaani nunami nassaaraat. Kinaassutsimik uppernarsaatinik nassaartoqarpoq, kikkuunerilu uppernarsarneqarlutik. Inuit pingasut ujaarineqartut siorna novembarip 27-ani Aasianniit Niaqornaarsummukarnerminni periarfeerunneqarput. Taamani ulluni arfinilinni ujaasisoqaraluarpoq kinguneqanngitsumilli. Allarluinnarmullu GME-p Huasiangillu avammut nioqquteqarnissamik isumaqatigiissuteqarnerisigut saffiugassat qaqutigoortut Kuannersuarnit piiarneqartut soorlu urani Kinamut nioqqutigineqarnissaat piareerpoq. Isumaqatigiissutigineqartumilu nunani tamalaani malittarisassat naammassineqarnissaat ilimanartoq nunatta Kinallu atassuteqarnerannik ilisimatusartoq Yang Jian naliliivoq. Saffiugassat qaqutigoortut Kuannersuarneersut assersuutigalugu oqarasuaatinik angallattakkanik tunisassiornermi atugassatut nioqqutigineqarnissaat pappilissatigut maanna piareerpoq. Danmarkip nunani tamalaani pissutsinik misissuisoqarfiani DIIS-imi Københavnimiittumi ilisimatusartut pisortaat Yang Jian nunatta Kinallu atassuteqarnerannik ilisimatusartoq taama naliliivoq. GME-p Kinamiullu ingerlatseqatigiiffiata Huasiangip isumaqatigiissuteqarnerisigut GME-p saffiugassanik qaqutigoortunik Kuannersuarneersunik urani thoriumilu ilanngullugit Kinami niuerfimmut nioqquteqarnissaani qulakkeerpaa. That means the project Suliniutigineqartup piviusunngortinneqarnissaa taamaalilluni qanillivoq. Tunisassiarineqartullu Kinamiut ingerlatseqatigiiffiannit pisiarineqarnissaat qularnarunnaarpoq. Kina Danmark assigalugu nunarsuaq tamakkerlugu atomip atorneranut nakkutilliisoqarfimmut IAEA-mut ilaasortaavoq. Aamma atomi atorlugu teknologiip sakkussiornermut atorneqannginnissaa pillugu isumaqatigiissut Kinamit 1984-imi atsiorneqarpoq. Aammattaaq uranip sakkussiornermut atorneqannginnissaa pillugu Kina nammineq malittarisassiaqarpoq. Taamaammat tunngaviatigut avammut nioqquteqarnissamik isumaqatigiissutip politikkikkut ernumassutigineqarnissaa tunngavissaqanngitsoq Yang Jian taama naliliivoq. China is also a member of Atomimik sakkussiat siaruarneqannginnissaat pillugu isumaqatigiissut Kinap aamma peqataaffigaa malittarisassaallu malittussaallugit. Tamannalu nunarsuaq tamakkerlugu atomik atorneranut nakkutilliisoqarfimmit nakkutigineqarpoq. Kinallu malittarisassanik eqquutsitsinissaa sullissivinnit nunallu inatsisaatigut nakkutilliisoqarnikkullu qulakkeerniarneqassaaq. Aatsitassanik nunatsinneersunik sakkutooqarnikkut siunertanut atorneqarsinnaasunik, soorlu atomimik sakkussiornermut atorneqarsinnaasunik, avammut nioqquteqarneq Namminersorlutik Oqartussanik Danmarkimilu inuussutissarsiornermut aqutsisoqarfimmit akuerineqaqqaartussaavoq. Aatsitassanut naalakkersuisoq Erik Jensen maani aallakaatitsivimmi marlunngormat pulaartoraarput. Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik piiaasoqalernissaanut suliaq ingerlarsorpoq, sulili naalakkersuisut akuersissutinik tunniussaqarnikuunngillat. Akuersissuteqarnissamut suut amigaatigineqarnersut Erik Jensen aperiganni ima akivoq. Massakkut misissueqqaarnissamut taamaallaat suliaqartoqarpoq, akuersissutinik tunniussaqartoqannginnerani peqqutaavoq assigiinngitsunik suliniutinik amigaateqartoqarmat, soorlu assersuutigiinnarlugu VSP-nik VVM-imut tunngassuteqartut, tassa pinngortitamut avatangiisinut sunniutissai kisianni aamma imminut akilersinnaassaanut tunngassuteqartunik aamma massakkut suliaqartoqarluni. Taavalu aamma taassuma kingunerisaanik aamma inuiaqatigiinni oqallinnerit assigiinngitsullu tusarniaanerit aamma ingerlanneqaqqaartussaapput, kisianni tassunga killeqqajaasoqanngilaq, aatsaat massakkut assigiinngitsut paasissutissat tunniussuunneqarlutillu ingerlanneqartarput. Aap, tassa GME Huashanillu avammut nioqquteqarnissaq pillugu isumaqatigiissuteqaqqammerput. Illit aatsitassanut naalakkersuisutut taanna tamanna qanoq isumaqarfigaat? Siullermik erseqqissaatigissavara uunga isumaqatigiissutip avammut nioqquteqarnissamullu tunngassuteqartut inuussutissarsiornermut, inuussutissarsiornermut, niuernermut nukissuteqarnermullu naalakkersuisoqarfiup ataaniimmata. Tassanilu aamma uuma soorlu siuliani ilanngutassiami eqqaaneqartoq qallunaat ministeriaqarfiit assigiinngitsut aamma ilanngullugit tassani aamma akuersissummik aamma suliaqarnermut suliaqaqqaartussaapput oqartussaaffii ilai qallunaat naalagaaffianinngaanniit aamma aqunneqarnera peqqutigalugu. Kisianni suliaq tassunga killeqqajaanngilaq qinnuteqaammillu suli tigusaqarsimatinnatta taanna oqaatigiuminaappoq qanoq isikkoqarumaarnissaa. Isumaqatigiissummi taanna avammut niuernissamut tunngasoq isumalluarnartoqarpa ilissi? Tassa taanna nalilersorumaarparput soorunami qinnuteqaat takkuteriarpat qaqugugaluarnersoq, suliaq suli tassunga killinngimmat imatut oqaatigereersinnaanngilarput aappimik naamimilluunniit isumalluarnarnersorluunniit qinnuteqaat aatsaat qanoq isikkoqarnersoq takoqqaarlugu taanna nalilersorutsigu pitsaanerussaaq. Illuatungiliuttut tassa Inuit Ataqatigiit una Kujanersuarmi uranimik piiaasoqassanera ernummatigaat tassanilu naalakkersuisunit erseqqissumik isummertoqarnissaa ujartorlugu. Taanna naalakkersuisuninngaanniit qanoq oqaasissaqarfigaasiuk? Soorunami tassami aatsitassanut inatsimmi paragraf 1-imi immikkoortut 2-mi tassani inuit isumannaatsuummik inissisimanissaat pinngortitap avatangiisittalu mianerineqarnissaat tassani ersarissumik piumasaqaataavoq, international praksis qaffagissoq kvalitet pitsaasoq tassani piumasarineqarpoq. Taamaattumik taanna inatsisitigut matussuserneqareerpoq. Taannalu aatsaat naammassineqarpat Inatsisartuni akuersissutigineqarnikoq inatsit aatsaat malinneqaqqissaarpoq akuersissutinik alloriaqqittoqarsinnaavoq qinnuteqartunik taanna naammassineqarsimanissaa qulakkeerneqassappat. Taamaattumik ernummatoqarnerat uanga isumaqarpunga pissusissamisoorpallaanngitsoq pissutigalugu inatsiseqareeratta malitassaqareeratta inuiaqatigiinnut kiisalu aamma pinngortitami avatangiisitsinnullu mianerinninnissamut annertuumik piumasaqaatitaqartumik taannalu maleqqissaarneqartussaavoq. Tassuuna pinngortitamut avatangiisinullu taanna nalilersuineq utaqqimaarnerarparsi. Unalu tassa nalilersuineq utaqqineqarnerani uranimik piiaasoqalissagaluarpat pinngortitami akorngusiinngitsumik. Tamanna akuerineqassava? Qinnuteqaat takusimatinnagu oqaatigisinnaanngilarput aappimik naamimilluunniit. Aamma erseqqissaatigissavara Naalakkersuisuni aatsitassarsiorfiit amerlasuut assigiinngitsut ineriartortinneqarnissaat sulissuteqaratta. Taamaattumillu taanna qinnuteqaat tigusimatinnagu aappimik naamilluunniit oqareernissaq mianersuuttariaqarparput. Aamma aatsitassanut inatsit tassani naammassineqarnersoq aamma qulakkeeqqaartussaagatsigu. Kisianni aatsitassarsiorfiit assigiinngitsut maani nunatsinni inerisarusuppagut inuiaqatigiit alloriaqqinnissaat kiisalu aamma aningaasarsiornikkut siuariartornissarput aqqutissiuuttariaqaratsigu. Erik Jensen, qujanaq periarfissaqarfigatsigit. Qujanaq ilissi. Nunatsinni silap qanorinnissaanut ilimasaarutit sukumiinerusut DMI-p nittartagaani takuneqarsinnaanngorput. Danmarkimi silasiorfik nittartakkaminik dmi.dk-mi nutarterimmat nunatsinni sumiiffiit 601 silasiorneqarsinnaanngorput. Nutarterneqannginnerani sumiiffiit 47-innaagaluartut. Silamut ilimasaarutinik pitsaanerusunik atuisutsinnut paasissutisseerusuppugut. Nittangertassappat anorlissappalluunniit aalisarnianut piniarnianulluunniit sila atoruminassanersoq ilisimaneqarniassammat. DMI-p pisortaa Marianne Thyring nutarterinermut atatillugu ilaatigut taama oqarpoq. Danmarkimi katersugaasivissuup nunattalu katersugaasivia suleqatigiillutik UNESCO-p kulturikkut kingornussassatut toqqagai ilisimatusarfigineqalerput. Qeqqata Kommunianiittoq Aasivissuit Nipisat Kommune Kujallermiittorlu Kujataa ukiut siuliini UNESCO-p kingornussassanut allattorsimaffianiilersut maanna ilisimatusarnikkut misissuiffigineqartussanngorput. Inuiaqatigiit ikittunnguit qanoq iliuuseqarnermikkut ukiuni tuusintilinni pinngortitami peqqarniitsumi inuuniarsimanerat ilisimatusarnermi suliniutaavoq. Periutsit nutaanerpaat atorlugit kalaallillu ilisimatusarnermik suliaqartut suleqatigalugit aamma inuit nunat taakkua eqqaanni najugaqartut suleqatigissavagut, Danmarkimi katersugaasivissuup pisortaa Rane Willerslev oqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat SIK-llu aningaasarsiat pillugit isumaqatiginninniarnerisa suli naammassineqannginneri Dronning Ingridip napparsimavissuani portørit akueriumanngilaat. Taakku tamarmik suliatit pillugit ataatsimiinniaramik tallimanngornermi februaarip arfineq-pingajuanni akunnernik sisamanik sivisutigisumik sulinertik unitsikkallassallugu nalunaaruteqarput. Ulapaarfiusumi suliffimmi portørip Hansine Thorinip akissarsiaminut sulisitsisumi qaffaatissatut neqeroorutaa annikippallaarivaa. Tassa ullutsinni naammakkunnaarsimavoq taanna 92 öre uagut isumatsinni. Taavalu ila ineqarneq qaffakkaluttuinnarluni Nuummi kiassaarnermut nerisaqarnitsinni meeqqerivimmut akiligassat. Naammannginnami tamakkununnga. Tamannalu Dronning Ingridip napparsimavissuani suleqatinilu sulinerminnik unitsitsigallarlutik tallimanngorpat akunnernik sisamanik sivisutigisumik ataatsimiissutiginiarpaat. Eqqartuerusukkatta qanoq ingerlariaqqissinnaanerluta suliffitsinni akissarsiagut qanoq aaqqiivigineqarsinnaanersut. Portørimmi isumaqatigiissut malillugu akissarsiassaat atuuttoq ukioq kingullerli marsip ulluisa 31-anni atuukkunnaarpoq. SIK-lli siulittaasua naapertorlugu isumaqatiginninniarnerit kingusissumik aallartipput. Maannakkut ilaasortarpassuugut sinerissami erinitserput, aamma taanna tupinnanngilaq. Portørillu akissarsiassaasa 92 örimik qaffanneqarnissaannik sulisitsisunit siunnersuutigineqartoq aamma taassuma annikippallaarsoraa. Taamaattumillu aamma ilaatigut soorlu immikkoortortaqarfitsinninngaanniit maannakkut aamma peqquneqarniarneqarpugut, sulimuinnarneq aallartittariaqalersoq taamatut isumaqatiginninniarnerup uninngaannarsinnaanngimmata. Sulinermik unitsitsigallarniarneq isumaqatigiissutinik unioqqutitsinertut Namminersorlutik Oqartussat isigigaat SIK-p siulittaasua oqarpoq, taamaakkaluartoq portørip tamanna naammagiinnarsinnaanagu oqaatigaa. Uanga isumaqarpunga naammagittarsinnaanngitsugut akissarsiagut pillugit. Soorunalimi nakkaakkaluttuinnassuugut aamma inuttulli. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut angerlarsimaffiat siunissami qanoq atorneqarnissaa suleqatigiissitap misissuiffigisussanngorpaa. Kalaallit peqqissartut angerlarsimaffianni najugaqartut atugassarititaat pitsaanerusinnaagaluaqisut peqqissariartartup oqaatigaa. Maani Københavnimi kalaallit peqqissartut angerlarsimaffianni atugassarititaasut naammaginannginneri pillugit Naalakkersuisunut ilaasortaasimasup Suka K. Frederiksenip peqqissartut atsiornerannik siorna katersivoq. Aa, sinneqarsinnaasut arlariupput. Peqqissariartortummi amerlanerpaartaat Danmarkimi suliaritittarput. Kræftimik nappaateqartut assersuutitut Suka K. Frederiksenip eqqaavai. Taakkulu suliaritinnerminnut atatillugit akiuussutissartik pitsanngortissagunikku nerilluarnissaq pingaaruteqartoq nassuiaavoq. Unalu qaammat kingulleq kalaallit peqqissartut angerlarsimaffianni najugaqartilluni ineqartut nerisassaasa allattorsimaffiat kimeqanngippallaannik sassaalliisarnerat takussutissatut nassiuppaa. Nerisassaqarneq nukittorsarnissaq pingaaruteqartorujussuartut inissisimasarpoq. Kisianni taakku nerisaqarnera uparuarternikuuarput siusinnerusukkut oqariartuutigalugu taanna iliuuseqarfigineqarsinnaasut imaaliallaannaq peqqissartumut pitsaanerusumik kinguneqarluni. Taannalu iliuuseqarfigineqarsinnaaneqanngilaq maannakkut piffissaq sivitsortimik. Maannalu aalajangerneqarpoq suleqatigiissitaq sumiiffimmi nalilersuissasoq. Atuisut assigiinngitsut naammagittaalliortarput soorlu nerisat tungaatigut, allallu tungaatigut, kisianni aamma illuatungaani saatikkusukkatsigu ila nunat Kalaallit Nunaat avataanut misissortikkiartorneq suliaritikkiartorneq ingerlanneqartarpoq Kalaallit Nunaanukarneq ajoramik ila. Suleqatigiissitami ilaasortaapput sulisut peqqissartut peqqinnissaqarfimmilu sulisut. Taakku Danmarkimi peqqissartut angerlarsimaffiata siunissami qanoq atorneqarnissaa pillugu nalilersuissapput. Nalunaarusiaq utaqqinnginnikkaluarlugu takusinnaagutsigu, oqaloqatigiinnerni ima aaqqiinnagassanik peqartoq, taava soorunami qeqatasuuliortoqassanngilaq, sapinngisamik pitsaanerpaamik sullissinissaq anguniarlugu taakkua oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartussaammata. Maannalu misissuisoqalernera Suka K. Frederiksenip nuannaarutigigaluarlugu isumalluarfigigaanngilaa. Tassami isumalluarniarpunga soorunalimi kinguneqartumik ingerlanneqarsinnaagimaassasoq. Kisianni neriuutiga annikittutut inissisimasoq oqaatigisariaqarpara. Suleqatigiissitap kalaallit peqqissartut angerlarsimaffiata siunissami ingerlanneqarnissaa ukiup affaata tulliup ingerlanerani nalilersussavaa. Ilulissat illoqarfiat Kinami illoqarfiit ilaannit Weihaiimit illoqarfittut ikinngutigiumaneqarpoq. Tamanna nunanut allanut politikkeqarnermut ajoquteqanngitsutut nalilerneqarmat Avannaata Kommunia ikinngutiginnikkusuttunut maanna isumaqatiginninnialerpoq. Kinap ambassadøria Danmarkimi marloriarluni ukioq manna maani Ilulissaniippoq siorna ukiariartornerani. Avannaata Kommuniata borgmesteria Palle Jeremiassen Ilulissanut tikittartunit saaffiginneqallattaaginnavittarpoq. Taakkualu ilagisimavaat Kinamit aallartitat. Pisortatigoortumik saaffiginnittoqarnikuuvoq Kinaminngaanniit ikinngutigiissinnaanermik illoqarfittut qinnuteqartut. Tassa illoqarfik Weihai. Kinami illoqarfik Weihai Ilulissat illoqarfianik ikinngutiginnikkusulluni saaffiginnissuteqartoq. Ilulissanitulli aalisarnerinnarmik annerusumik inuussutissarsiuteqarfiuvoq. Una soqutiginartorigamiuk illoqarfik taanna saaffiginnittoq Weihai uatitulli aalisarnermik inuussutissarsiuteqarpoq. Taavalu taakkua Kinap aalisarnermut pilersorneqarnerani pingaarnertut inissisimallutik. Taamaattumillu illoqarfittut ikinngutiginnikkusullutik saaffiginnissuteqarnerat Avannaata Kommunianit soqutiginartinneqarpoq. Taamaattumillu aamma nunanut allanut allaffeqarfik misissuitinnikuuarput politikkikkut arlaatigut aporfeqarnersoq. Qujanartumillu sapaatip akunnera kingulleq politikkikkut ataqatigiissaarissut ataatsimiinnerani nalunaarfigineqarpugut taamatut suliaqarnerput ingerlateqqiinnarsinnaanngipput. Illoqarfillu Ilulissat illoqarfianik ikinngutiginnikkusuttoq aalisarnerinnarmik aallussiviunani aamma atisaliortarfeqarmat Avannaata Kommunianit soqutiginartinneqarpoq. Kommunitsinni designerit atisaliornermut soqutigisaqarunik taava tassani suliaritillugit aamma niuernikkut taamatut attaveqarneq annertusarneqarsinnaasoq. Niueqatigiissinnaanermi ilaatigut iluatigineqarpoq. Aamma kaammattorpaatigut nunanut allanut allaffeqarfimminngaanniit Kinamut attaveqarneq pitsaasumik niuernikkut iluatinnartuummat, taanna suliaq ingerlatiinnassagipput. Aammali Kinamiunik ikinnguteqalerneq ineriartortitsinermut iluaqutaasinnaassasoq neriuutigineqarpoq. Aamma soqutiginikuugatsigu suliassanut aalajangersimasunut soorlu multihalli imaluunniit naluttarfikkunnut Kinap suliffeqarfiutai aningaasaliisoralugit suliaqartitsinnaanermut aamma atorusullutigu. Tassuunakkut aamma oqaloqatigiinnerit suli ingerlappagu. Avannaata Kommunianit Kinami illoqarfiit ilaata Weihaiip Ilulissat illoqarfianik ikinngutiginnikkumalluni qinnuteqaataa kommunalbestyrelsimut 2019-ip naannginnerani aalajangigassanngortissinnaassallugu naatsorsuutigineqarpoq. Sapaatip akunnera una, tassa sapaatip akunnerisa arfernat uge 6-imik taallugu peqqissumik atoqateqartarneq atuarfinni ukkatarineqarniassammat Paarisa atuartitsissutissanut atortussanik nassiussuivoq. Nunatsinnimi kinguaassiuutitigut nappaatit gonorré klamydiamillu taaneqartut ukiuni kingullerni atugaanerujussui Nunatsinni Nakorsaaneqarfimmit ukioq 2017-imit nalunaarummi kisitsisit takutippaat. Taakkulu kisitsisit takulaariartigit. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaatit gonorré aamma klamydiamik nappaateqartut ukioq 2017-imi katillugit 4670-iupput. Taakkunani 1223 Qanorimik nappaateqartut paasineqarsimalluni. Nappaat atugaanerpaaq tassaavoq klamydia, inuimmi 3447 klamydiamik tunillatsissimasut siornaak 2017-imi paasineqarpoq. Kinguaassiuutitigut nappaateqartut ukiuni kingullerni malunnaatilimmik ikilisimanngitsut kisitsisit aamma takutippaat. Kinguaassiuutitigulliuna nappaatit tuniluutinnginnissaannut illersuisussaq, tassalu usuuppuua qanoq atorneqarnerulersinnaasoq. Ilinniarfiit ilaannut anguterpassuaqarfiusumut tamanna paasiniarparput. Angutit maani saviminilerinermik ilinniarfimmi sungiusimasaminnik ulapputeqaleruttorput, sungiusimasaalli allarluinnaq ullumikkut oqallisigissavarput, tassami usuuppuua eqqartussagatsigu. Kassat, eqqarsaatiga siulleq. Ilooqitaaqqaat. Nappaatinik tunillaaneq ajortoq. Asukkia. Atoqatigiinneq. Naluakka aatsaat takoqqammerpakka. Naak ilaasa una aatsaat takugaluaraat usuuppuui kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillaannaveersaarnermut tunillatsinnaveersaarnermullu kiisalu naartutitserusunngikkaanni illersuutaalluarsinnaaneri angutit ukua qularutiginngilaat. Illersuutitut isigisarpara. Soorunami ataffitsaani ilinniarnikuuakka qanoq atugassaanersoq qujassutissaqarpugut. Tassa. Kisimiittuunerup nalaani atorluartarnikuugaat. Unami Pooq annertugisassaanngikkaluartoq atorsimanngikkaanni kingunerisartagai ilaasa misigiperlussimavaat. Ajaaloortumik peqqitsiminarpoq nappaateqarluni makkoqarsimanngikkaanni. Taamaammat pisariaqarpoq makku. Aappi. Klamydia. Klamydia. Allat atorunnaarsimavaat. Atorunnaarnikuuakka. Aalajangersimasumik aappaqalernikuugama. Taava aappaqanngikkallaarmat soorunami usuupuup pisariaqarpoq. Usuuppooqaraanni pooqannginnerminngaanniit allaanerusartoq oqaatigineqartarpoq, tamannali ilaasa isumaqatiginngilaat. Man får den samme følelse. Pooqarluni pooqarnaniluunniit misigisaq assigiinnartarpaa. Atoqatigiilernermiliuna uummapuup atinissaa kiap akisussaaffigigaa. Nammineq usuuppuulertarpunga. Usuuppuua qujassutissaqarfigineqartoq nappaatinut illersuisussaq kissaatiginngikkaanni naartunaveersaataasinnaasoq angutit ukua ilisimalluarpaat, taamaattumillu siunnersuutissaqarput. Pitsaanerpaasoraara aalajangersimasumik aappaqanngikkaanni usuuppuup atortarnissaa. Dansk Melodi Grand Prix-imi 2019-imut peqataasussaq Julia Berthelsen sapaatip akunnera kingulleq sisamanngornermi Qanoruumit apersorparput. Erinarsoqatigisassaalu Nina Grossmann Jørgensen killitsisimaarlunilu unammersuarnissamut peqataanissaminut piareersimasoq marlunngormat naapipparput. Denmark, 1 point. Et point, det bliver på fransk, og det hele, jeg skal give dig. Nina Grossmann Jørgensenip meeraalluni Melodi Grand Prix-toqarnerani takusarsimasani tusaasarsimasanilu uaneralaamiittutut suli eqqaamalluarpai. Den, som startede det hele, hele min drøm om Melodi Grand Prix. Qulingiluanilli ukioqarluni Melodi Grand Prix isiginnaartarlugu erinarsorluni unammisitsisunut peqataanissani sinnattoriuarlugu maanna 41-nik ukioqarluni qallunaat Melodi Grand Prix-ernissaannut peqataasussanngorpoq. Jeg kan slet ikke vente til den 23. 23-ani appinnissarput utaqqisinnaanngingajappara. Meeraanerminit Melodi Grand Prix isiginnaartarlugu eqqaamasalersaarpoq. Anna. Og så havde min mor fundet ud af gennem nyhederne, at der var den her pige på 14 år. Anaanama nutaarsiassani niviarsiaraq 14-inik ukiulik Belgiameersoq unammisitsinermi ajugaasimasoq taamaalluni paasisimavaa. Nuannarissagiga ilimagilluinnaramiuk nutaarsiassat tamaasa uannut isiginnaartinnaveersaaqqissaarsimavai. Ajugaaneranimi takugukku qisuariarnissara takorusussimaqaa. Og så sad jeg der, jeg var kun 9 år. Niviarsiararlu 14-inik ukiulik Belgiameersoq ajugaasoq takorusullugu TV isiginnaarsimavaat. Jeg sad foran på gulvet og kiggede på fjernsynet, og mine forældre Natermi issiavunga TV-kkut isiginnaarlunga tununni angajoqqaakka sofami nalasut. Taamanilu sivisoorujussuarmik Melodi Grand Prix aallartinniarsarisarmata angajoqqaakka sinilerput uangalu qisuariarnera takunngitsoorlugu. Erinarsornermut unammisut nuannaartoralugit isiginnaartarnikuullugit kammanilu Julia Berthelsen Dansk Melodi Grand Prixmut februaarip 23-anni peqataasussanngorput, nunatta Danmarkillu ataqatigiinnerannut tunngasumik erinarsussallutik. Melodi Grand Prixmullumi peqataassagaanni piareersarluartariaqarpoq. Men jeg sidder ikke og øver mig hver dag med alt muligt. Det er mere sådan, men Ullut tamaasa sungiusarneq ajorpunga. Scenemiinnissaq, qamuunalu piareersimanissaq sungiusimavara pikkoriffiginerpaallugu. Nunarsuarmilu nuannarinerpaallugu. Eqqarsartaasikkulli piareersarneq aallunneruara. Meeraanerminili sinnattoriuakkani angusussanngoraluarlugu ullut 18-it qaangiuppata Melodi Grand Priximut peqataasussaq eqqissisimavoq. Jeg er sådan set ikke, jeg er faktisk ikke sådan nervøs. Tupinnaannartumik annilaanganngilanga, taamaattorli pissangavunga. Misigissuseq soorlu, åh nej, nipigami ajorteriasaassappat qanoq isiussaanga, taamak eqqarsanngilanga, kisianni suut tamarmik ajornavianngitsut eqqarsarpunga. Nina Kreutzmann Jørgensen Melodi Grand Priximut peqataanissaminut musikvideoliornissani maanna suliniutigaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, eqqaasitsissutigissavara nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Nittartakkatsinni aamma Qanoruumi aallakaatissimasagut isiginnaarsinnaavatit imaluunniit Radioavisimi aallakaatissimasagut tusarnaarsinnaallugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.